Monde d'Occitània, de Gasconha, de Biarn e d'alhurs, siatz los planvenguts tad aqueth 17au D'ÒC Show aneit deu costat de Pau, ena sala de las Arcas, au Conselh Despartamentau de las Pirenèas Atlanticas. Prumèra emission de l'annada de 2016. Bona annada a totas e a tots. E bon, qu'ei drin tard, mes bon, qu'ei atau. E aneit que vam hèr ua emission devath lo signe de la hèsta e de la convivença, que vam parlar de carnaval. E qu'èm aneit ena vila deu noste Enric entà tractar d'aqueth subjècte, un subjècte d'actualitat, puishque i a quauques dias e's debanè la 30au edicion deu Carnaval Biarnés. Lo parat de devisar e d'escambiar dab los organizators e los de qui an bastit aqueth esveniment e que vam aubrir de faiçon mès larga sus los autes carnavals deu territòri occitan, tanben dab especialistas de qui seràn dab nosautis entà nos explicar de coma cau tot aquò. Lo grop Omiurs que serà dab nosautis tanben entà hèr soar la musica de coma cau. E puish qu'acabaram aquera emission en hèr aunor a, e ben, que haram aunor a ua practica de qui ei unenca en Occitània, unenca en Biarn e unenca en Euròpa, que voi evidentament parlar de la practica deu lengatge siulat deu vilatge d'As. Siatz los planvenguts, que i a tot ple de monde, que vam passar ua soirada de coma cau. Alavetz, çò qui vos perpausi aquiu, qu'ei de lançar aquera emission e de vos perpausar lo programa. Planvenguts! La còlha d'ÒCtele qu'èra au còr deu 30au Carnaval Biarnés entà gahar l'esperit d'aquera hèsta, la horrèra qu'acompanhè lo noste Sent Pançard, dab notadament la remesa de las claus. E que serà au bèth miei de l'esveniment ua hèsta populara on las populacions e responen presentas entà hèr la bomba e entà partatjar aqueth moment de convivença. Imatges d'ÒCtele, notadament pendent lo jutjament de Sent Pançard, lo Mossur Carnaval Biarnés, las palhassas e los jutges qu'èran dauant lo tribunau entà jutjar aquera canalha de Sent Pançard. Laguens l'emission que vos perpausaram la rubrica nauèra Clinhada consacrada a vidèos amaturas en lenga occitana, lo parat de vos presentar aneit lo filme Brac dau Lemosin, Le Limousin pour les crétins, lo Lemosin per los cretins, que va prométer aquò. S'organizan segon lo principi Que partiram deu costat de la vila de Sèta, dab la rubrica deu CIRDÒC I Anem, las ajustas setòrias, ua tradicion vielha deu territòri occitan, de vos descobrir laguens aqueste D'ÒC Show. Dins lo canal reial, aquel braç d'aiga que religa la vila a l'estanh del Taur. Enfin, que vam prénguer lo camin deu Gèrs dab Danièle Bertin e dab la rubrica libre consacrada a un libe de Marie Roanet aperat Dins de patetas rojas. I va sovent. La mameta i conta la flaüssona. Hèra content de vos arcuélher laguens aquera emission e entà atacar de coma cau aqueste D'ÒC Show, qu'auem invitat vesins de las Hautas Pirenèas qui nos van interpretar, qu'arriban deu collègi Jean Jaurès de Mauborguet e que nos van interpretar ua canta de qui s'apèra Mossur lo Regent, que vos demandi, e ben, d'aplaudir de coma cau la joenessa de Bigòrra. Mossur lo regent, dins ma lenga vòli parlar. Mossur lo regent, dins ma lenga vòli cantar. Vòli parlar de la tèrra e deu cèu. Vòli cantar. Ua aclamacion tau collègi. E aquò qu'ei un succès, la joenessa, eh? Francament, hèra plan, que soi en companhia d'Emilia Barrèra, la vòsta professora d'occitan. Bon, alavetz, aquera canta, perqué auetz causit aquera canta? Pr'amor tà jo qu'ei plea de sens, que pòdi préner? Qu'ei plea de sens, que'm soi dit, bon, que vam ensajar de perpausar quauquarren d'originau. E que soi anat cercar, donc, aquesta canta qui parla de television, television en francés, en occitan, bon, e que soi la regenta, e la regenta, ben, non i a pas nada interdiccion de cantar, qu'ei l'enjòc deu tribalh, meilèu, vaquí. Bon, hèra plan, ben, mercí plan enqüèra, brave monde, e bon tornar, qu'èra estat un plaser de vos escotar en aténer. Que podem tornar aplaudir la joenessa totun, eh? Pr'amor. Mercí plan. Qu'èm aquiu ena sala de las Arcas, mercés au Conselh Despartamentau de nos arcuélher, qu'ei un plaser d'èster dab vosautis e que vam atacar aquera emission, que l'auetz comprés, que vam parlar deu carnaval e que soi en companhia a la mia gaucha de Vincenç Javaloyès, que podetz prénguer dejà los micròs e après que haram a tu a jo, coma didem a nosta. Vincenç, qu'es copresident de Carnaval Pantalonada, d'aquera edicion de 2016, que vos vau presentar tot viste e après que tornaram de cap a tu. Silvan Masseillot, qu'es sòci de Carnaval Pantalonada, qu'as tribalhat hèra, hèra pendent aquera edicion, qu'as balhat deu tué temps e de la tua energia. A costat de vosautis, en fàcia de vosautis, que soi en companhia de Jacques Pedonta, qu'es maire de la comuna de Las e conselhèr despartamentau, e a costat, planvengut a mètge Jean Lacoste, qu'es cargat de la vita culturau e associativa de la vila de Pau e qu'es tanben conselhèr despartamentau. Alavetz, que vam començar aquera emission en balhar la paraula au copresident d'aquera edicion de 2016, 30au Carnaval Biarnés, a l'entorn deu tèmi Aubrir, que i a avut a pus près 6000 personas en quate dias, ua escajuda de las bèras. Be, prumèrament, Vincenç, lo tué avís sus aquera edicion de qui s'arrestè i a quauques dias, quasiment. Ben, purmèr qu'ei ua escaduda pr'amor, purmèr qu'estó hèit, n'èra pas ganhat en préner lo carnaval tan tard, quate mes abans, cinc mes abans d'i arribar. Donc, d'aqueth punt de vista, dejà qu'ei ua escaduda. Au nivèu de la frequentacion, òc, qu'ei ua escaduda. Alors, bon, qu'ei tostemps complicat dab las chifras sustot dens las carrèras, mes d'autes que parlan de mei, d'autes, bon, voilà, donc ne vau pas demorar tròp aquiu dessús. E tanben qu'ei ua escaduda au nivèu deu public, de la qualitat deu public, a díser qu'ei ua mesclanha extraordinària entre lo monde de Pau, lo monde de hòra de Pau e totes los mainatges, los joens, e qu'ei ua escaduda d'aqueth punt de vista. E qu'acabarèi sustot ua escaduda au nivèu artistic, pr'amor qu'èm hèra contents. Que vam tornar parlar deguens aquera emission. Jean Lacoste, ua reaccion sus aquera 30au edicion deu Carnaval Biarnés en tèrra paulina, çò que n'auetz pensat, lo vòste espiar sus aqueth esveniment? Per nosauti, per jo, qu'ei un succès total, que l'a dit Vicente, lo monde, lo temps, d'abòrd. Que'm va caler excusar per'mor ne parli pas hèra plan la lengua noste. Quan èri joen, n'i avè pas las calandretas. Las calandretas qu'ei ua chança taus gojats. E donc qu'èi aprengut coma aqueth gèus aquiu a la maison dab papà, mamà e los grands-pairs. Ben, qu'ei un succès total per nosautes. Quan avem començat estas discussions d'aqueste carnaval, la 30ema edicion deu carnaval, lo carnaval qu'aviam lo cap qu'èra aqueth, mei cort, metissat, los joens, los vielhs, los adults com nosautes, un carnaval, com disètz, obèrt, ubèrt sus los quartièrs de Pau, sus las escòlas, sus... Per nosautis, per jo, qu'ei un succès total. Que vam demandar justament ua reaccion a un joen de qui èra deguens aquera organizacion. Silva, que n'auem parlat ier au telefòn enqüèra, aquera emulacion de la joenessa, deus benevòles, justament a l'entorn d'aqueth carnaval. Qu'as sentit que i auè quauquarren de qui's passava pendent l'esveniment? E ben, que aqueste eveniment qu'ei estat ua vertadèra escaduda tà tots e particularament taus benevòles qui an plan participat au carnaval e ua beròia escaduda, dens lo sens on an hornit un gròs tribalh e qu'ei estat hèra plan tad eths, qu'ei tanben plan de véder que lo tribalh realizat, e ben, a la fin, ben, qu'avem un bon resultat. Voilà. Ua reaccion, Jacques, sus aqueth esveniment? La reaccion de quauqu'us qui aima la hèsta e lo carnaval, jo tanben que parli, qu'èm dus gahús qui parlam mau, mes que's vam ajudar. Lo pire qu'ei de non pas parlar, òmes. Que parli bearnés com ua vaca bearnesa, mes bon, que's vam compréner. De tota manièra, lo qui motiva en tot aquò qu'ei lo plaser de la hèsta e deu carnaval. E lo carnaval qu'ei har petar la vita, la batalèra, e Arnaud, la setmana passada, lo cantador bèlge, que devetz conéisher, que disè, la joenessa que cau que preni lo poder, que cau hicar lo bazar. La joenessa que devetz hicar lo bazar a l'escòla, a casa, mes lo bon bazar, lo bazar de la hèsta, Bebucòp, quan seratz a l'atge de Bebucòp, mes Bebucòp nòblament, shens transgressar lo vesin o lo transgressar d'ua manièra festiva e carnavalesca. E totun, carnaval qu'ei ua hèsta de transgression, que lo cau signalar totun. Oui, mes transgressar ne vòu pas díser copar, ne vòu pas díser insultar, o si insultatz l'aute, qu'o hètz dab los bons mots. Quan disem hilh de puta a quauqu'us en Bearn, qu'ei un compliment. Òmes, que vos perpausi que vam espiar quauques imatges, justament, d'aqueth carnaval, la còlha d'ÒCtele qu'èra sus plaça, e ben, que vam espiar drin quauques imatges, e se voletz, ben, comentar dab jo tot aquerò, n'i a pas nat problèma. Bon, Vincenç, petit comentari, tot aqueth monde. Amb Casa Tele aquí. Qu'ei gai, qu'ei gai. Bon, sustot que ad aqueth moment qu'avem avut problèma dab lo passacarrèra, pr'amor la carrèra èra petita, donc n'i avè pas enqüèra tot lo monde. Bon, urosament qu'avem avut un temps extraordinari, qui'ns a plan ajudat, solide, e qui n'estó pas tostemps lo cas, hein. I a dus ans, que tres ans qu'avem un temps hèra maishant, donc qu'a encoratjat lo monde a viéner. Jacques, ua reaccion, lo monde amassas per las carrèras de Pau, que hè gai, non? Oui, que hè gai de véder la, que pensi qu'èra la carrèra Serviès o de Cordelièrs dab autant d'animacion e tots aqueths costumes Obélix qui en trin de passar e los diferents personatges devant la prefectura, com tà segotir dins las grilhas deu prefèt, ne hè pas mau. Bon. Silva, ua petita reaccion? Non, que hè gai de véder que las carrèras que son completament pleas, que son conhidas de monde, e com totas las seradas après de carnaval, qu'èra ple de monde, e aquò que hè vertadèrament gai de véder aquò. Jean Lacoste, que l'èi dit totara, qu'ètz cargat de la vita culturau e associativa de Pau. Bon, ben, qu'ei ganhat quand veiem tot aquò, non? Qu'ei ganhat. Qu'ei lo prumèr e, de segur, qu'an hèit un tribalh extraordinari, aquestes joens. E que'n vam parlar en un moment, la programacion artistica, culturala, los grops, la musica, aquesta mesclanha de tradicion e de modernitat, qu'èra lo carnaval que nosautes atendem, qu'ei ganhat. Justament, Vincenç, que vam prénguer un momenton aquiu entà parlar d'aquera programacion. Qu'auem vist que lo carnaval, donc, que adara que son quate dias e que i a avut ua programacion completament variada e ubèrta, qu'ac podem díder, a l'entorn. Bon, de véder, sai pas, lo Còr de la Plana, de qui ei un grop de Provença, dab Washington deth Cat e puish monde de qui jògan deus instruments tradicionaus, qu'èra au còr tanben de la vòsta idèia de barrejar lo monde. Oui, bah, après, qu'èra la nosta idèia, mès fin finala, bon, qu'ei ua faussa novetat, quoi. I avè dejà ua evolucion qui sentiva dens la programacion deu Carnaval l'an passat e las annadas d'abans. Los concèrts ubèrts a la musica actuau que n'i avó i a 5 o 6 ans, i a 10 ans, a Carnaval. Solide qu'avem plan preparat aquò, qu'avem hicat tanben ua prioritat au nivèu budgetari aquiu dessús, e sustot, mei que mei la programacion, qu'ei d'essajar au Carnaval e que la vertadèra, perdon, nautat, quoi, qu'ei de har tres creacions, pr'amor qu'i avó solide la creacion deus sauts biarnés Artec, qu'i avó la creacion bal a tu a jo, Ping Pong Bal, e tanben, ne vau pas parlar sonque de musica, qu'i avó la creacion scenografica, totun dab lo collectiu La Rotule, qui an reinterpretat lo bestiari e la mitologia carnavalenca. E de qui a hèit deu Hedàs vertadèrament un lòc de lutz. Jo n'èi pas d'autas causas a díser. Qu'èra un lòc de meravilha, donc, e qu'èra ua mescla de conte de hada e tanben de becut. Voilà, i avè personatges qui't balhavan un drin d'estela dens los uelhs e d'autes un drin d'aiga dens los uelhs, un drin de paur. Jacques, l'interès de hèr justament un carnaval estacat a un territòri, mès ubèrt aus autes, qu'ei fondamentau, segon vos? Oui, lo carnaval qu'ei partit, qu'arriba au debut de l'annada, a un moment on que's cau desvelhar de l'ivèrn e qu'embrelham dab d'autes hèstes, e que pensi que la mesclanha de la tradicion, de çò qui a hèit lo noste país, la nosta identitat, la nosta lenga, mesclat dab la novetat, dab creacions, qu'ei tota l'originalitat de l'animacion e de çò qui hè la diferéncia deu territòri. E que parlam uei de carnaval, mes que vam aver la chance aquesta annada d'aver duas pastoralas, ua a Monenh e ua auta a Nai, qu'ei en la mesma logica, assemblar monde d'originas diferents, de culturas diferentas, de mieis socials diferents, e qu'ei aquò la hèsta, e lo carnaval que sèrv aquò. E justament, Silva, que parlam d'aqueth estacament au territòri biarnés, jo çò qu'arremarqui cada an, deguens lo carnaval, qu'ei que fin finau, monde deu Biarn qu'arriban de pertot entà ténguer aqueth carnaval. N'ei pas forçadament un carnaval paulin, que i a tanben un aspècte monde de Biarn qui arriba. Que'n pensas d'aquò? Ben, lo carnaval qu'ei ubèrt a tots e qu'i pòt aver que taus paulins, que tà tot lo monde, tot lo monde que's pòt exprimir dens carnaval, e qu'ei aquò la tòca, justament. Après, per rapòrt a l'enradicament, que vedem la lenga qu'èra plan presenta, que la podem enténer drin pertot dens lo lòc deu Hedàs, qu'èra ficada, qu'èra vertadièrament presenta. Voilà. Jean Lacoste, per rapòrt ad aqueth monde barrejat, tots amassas, qu'auetz parlat, que vam espiar un reportatge on parlatz de metissatge aquiu laguens, ua reaccion sus aqueth, qui s'i son escajuts de hèr aquò, segon vos? Si voletz sauvar la nosta cultura, la lenga nosta, que la cau ubèr aus autes, que la cau montrar aus autes, que cau ubèr las frinèstas e las pòrtas de la maison, qu'ei aquò qu'an hèit, e qu'ei exactament aquò que nosautes aimam a Pau. Ubèr la cultura e la lenga a los autes, aus autes. Entenut. Que be, merci plan, qu'arretrobaram en fin d'emission Vincenç. Un petit mot, Jacques, qu'as quauquarren de mès a díser sus aquera question? Non, arren mei, solament que la lenga, l'importança de parlar la lenga, que comença a l'escòla, segur, mes après l'escòla, la socializacion que passa per lo teatre, per la dança, per lo chant polifonic, per las musicas tradicionalas, mès adaptadas tanben, qu'o vam véder dab lo grop qui segueish, qui va har petar las muralhas deu Parlament de Navarra e assegur pas luenh lo castèth deu praube Enric, mès qu'ei aquò l'importança de la lenga e de dar lo gust de parlar a la joenessa e entre nosautes. Mème si ne parlam, qu'ei lo men cas, ne parli pas plan, e que hèi, e qu'espèri qui tot, mès parlar, sonque parlar. Mercés plan enqüèra au Conselh Despartamentau de nos arcuélher. Mercés a vosauts. Jo qu'aurèi ua darrèra causa, bon, vertat qu'èm joens, bon, après que depen, tot qu'ei relatiu, jo, los mens eslhèves que'm disen, non, mès que'm disen que soi vielh, jo, mès jo que ne poderèi pas deishar aqueth platèu shens parlar deus 30 ans e de tots los presidents e de totas las equipas associativas qui an seguit. E plan solide qu'avem avut escadença au nivèu deu temps e au nivèu deu projècte, mès aqueth trentau annada n'èra pas possible shens lo tribalh deu monde d'abans. E donc, qu'ei ua pensada aquiu de cap ad aqueth monde. Voilà. Bon, justament, plaça serà balhada, evidentament, entre verguet aus ancians deu Carnaval, mès fin finau, que lo vam véder deguens lo reportatge qui va seguir, qu'èran dab nosautis, dab vosautis. Donc, fin finau, qu'as rason de díder aquò, mès que'n vam tornar a parlar de tot aquò, e puish que parlaram de l'avénguer dab tu a la fin de l'emission. Mercés plan, òmes, e qu'èra estat un plaser d'escambiar dab vosautis, que vam perseguir aquera emission dab un reportatge au còr deu Carnaval biarnés, enqüèra un còp, qui èm aquiu, aquò que va hèr plaser a Julien Cabarry, que didi tostemps au còr. E donc, que vam véder lo desfilat, la pantalonada, la remesa de las claus, qu'ei un reportatge signat ÒCtele dab la participacion de Jana Dau Comèrç de Ràdio País. La sèga qu'ei apitada e los presidents ne semblan pas dispausats a'u deishar passar. Sent Pançard qu'ei arribat peu Palais deus Pirenèus dab lo son petit monde, mès los Fesièrs que l'atenen. Qu'ei ua tradicion hèra importanta, qu'ei lo moment de har la hèsta, lo purmèr dia que podem har la hèsta pendent l'ivèrn, qu'ei la debuta deu printemps e que cau guardar açò. Qu'avem avut chic de temps, en fèit, sonque quate mes tà organizar tot aquò, quate dias de hèsta, donc qu'ei hèra de tribalh, que cau aver hèra de monde, de benevòles, e augan qu'avem hèra de benevòles joens e que hè plaser de véder tot aquò. Deu vòste costat. Aquí, ací, la tension qu'ei drin baishada, tà díser la vertat, qu'avem vist Fesièrs har massatges, descontractar los uns los autes, que calè aquò despuish un gran patac. D'ailleurs, vau profitar, caporau Ramoni, profiti. Nous souhaitions un carnaval réenchanté, un carnaval à nouveau dynamique et modernisé, avec tous les guillemets qui s'imposent bien sûr dans la tradition et le respect des traditions béarnaises. Un carnaval ramené à quatre jours, du jeudi au dimanche, centré sur un quartier, je crois que ça se passe très très bien au quartier du Hédas, et participant à la vie de la ville au travers de toute la MJC, de tous les quartiers de la ville. Enfin, je crois que c'est une très belle première édition de ce nouveau carnaval. qu'aus a véder gigants qui son motorizats, que i a mès en lutz, que i a projeccion sus las parets, qu'an hèit un endret magnific, e lo capitèth qu'ei hèra plan, aué das qu'èm hèra, hèra urós d'o véder atau e tot lo monde que disen la medisha causa, donc qu'ei ua escaduda peu moment e qu'esperam que va contunhar atau dinc a la fin de la dimenjada. E ben la seguida que vam har lo desguisi, que vam har la bomba dens las carrèras, que vam préner las claus a la mairia de Pau. Que soi content per'mor fin finala tots los pishes prims, tot aqueth, tots los qui disen qu'èra vielh, qu'èra ringard, enfin, au men punt de vista que muisha lo monde sancèr que hesteja lo carnaval. Donc, que vòu díser qu'ei ua vielha tradicion qui perdura. Donc, lo monde qui's trufen d'aquò, qui son tostemps dens la faussa modernitat, qui a díser, bon, que aquiu que, qu'an la pròva que s'i pòt har tot un carnaval a Pau. D'on vienes? Qu'avem besonh d'o saber nosautes aquiu. Quin t'apiras? E ben tè, qu'arribi tot dret d'Aragon, on èri en vacança, que torni a la maison entà plear la pança. C'est une réorganisation que nous souhaitions les uns et les autres. Moi, je tiens à rendre un très vibrant hommage à l'équipe des jeunes qui se sont attelés à cette tâche. Les présidents, en particulier Vicente Javaloyès, ils ont fait un très, très beau travail. Il y a un très beau travail de programmation. Ils se sont approprié les quartiers de la ville, les associations de la ville, les MJC de la ville. Et le résultat est au rendez-vous, c'est-à-dire que c'est un carnaval qui est métissé, qui est vivant, qui fait participer davantage encore tous les habitants de cette ville. Et pour nous, c'est une très grande satisfaction. E ben tè, que vam har la bomba. Jo que disi shens arríder, eh? Que la vòs la clau? E que la voi, ò. E donc, que l'as la clau. Vive Sent Pançard! Amics! Jo qu'èi la clau! La hèsta que comença e d'esconar a Pau que'm pèti de paciença! Alavetz, ò, quin be va la canalha! E vau donc! Que tornam laguens, que tornam laguens aqueste D'ÒC Show, e evidentament n'auem pas parlat deguens l'escambi de totara, que cau signalar que i a d'autes carnavals, e ben, deu costat deu Biarn, notadament deu costat de Geronça e d'Auloron, ben, que saludam tot aqueth monde qu'an tanben meriti d'organizar e de hèr causas entà víver amassas. Que vam contunhar aquera emission dab, n'aimi pas lo mot, mès las mans de carnaval, los de qui an tribalhat setmanas e setmanas abans dab lo talhièr Virevent. E ben, justament, e ben, qu'i a tanben benevòlas, pr'amor Stéphane Abancès, que m'explica, bon, que soi en companhia de Julien Bordenave, deu talhièr Virevent, alias Biquet, adishatz. Adiu. Que va? Que va. En forma. A costat de tu, Adrien Laiteta, qu'as participat au talhièr Virevent e qu'ès tanben benevòl au carnaval. Adiu, ò. Que va? Bon. Que va, que va. Qu'auem lo plaser de recéber Solange Puig, tanben, tu tanben com costurèra, qu'as balhat lo còp de man au talhièr Virevent, e au tué costat, qu'auem lo plaser de recéber Stéphane Dabancens, de qui ei benevòla au Carnaval Biarnés, qu'es tanben implicat deguens ua associacion deu costat d'Anonha, de qui s'apèra Tots Aulhèrs, e qu'as avut lo ròtle tanben, qu'as hèit lo cracar, que hasèvas partit deu monde de qui hasèvan a cracar deu costat, ben, deu Carnaval Biarnés. Donc, que't demandarèi lo tué avís sus aqueth esveniment. Mès qu'atacam dab tu, Julien, tà explicar au monde, tot simplament, çò qu'ei aqueth talhièr Virevent, la tòca e l'idèia simpla d'aqueth endret de vita, mès de tribalh tanben, pr'amor que s'i cau atelar entà hèr tot aquerò. Ben, lo talhièr Virevent qu'ei un espaci de la mairie, balhat a l'associacion Carnaval Pantalona despuish, 2007, pensi, on i a tots los costumes, tots los gigants qui son estocats e qu'i a tanben hèra d'utís tà continuar de tribalhar, d'apitar de, sia de quauquarren de navèth. Ben, justament, pòdes presentar aquestes personatges? E, per exemple, aqueth qu'ei Mulat Barba, qu'ei un deus gigants dau carnaval, que l'avem tornat pintrar, tà arreparar un chic. Aquò qu'ei ua cabòça, qu'ei un tribalh qu'èi miat l'an passat, dab quate, cinc personas qui an seguit lo talhèr, e darrèr, bon, ne vedem pas mei, qu'ei çò qui demòra, qu'ei çò qui demòra de Winge Monde. Donc, qu'a plan acabat lo carnaval. E qu'ei quauquarren de navèth, bon, qu'ei sonque lo cap, qu'ei ua marioneta giganta, en fèit, qu'ei 4 mètres, e Pr'amor las machèras que hèn atau normalament. Ouais, normalament, ouais. Que bolega de pertot, que podem anar atrapar lo monde, se baishar, enfin, qu'ei ua marioneta giganta. Solange, tu qu'as balhat lo còp de man com costurèra deguens aqueth talhièr, be se pòdes explicar çò qu'as hèit dab lo... Qu'èi abilhat lo Minjamonde, ua vèsta de 1 mètre 70, un pantalon de 2 mètres, voilà. E après, bon, las manhas, tot çò qui calè cachar, pr'amor que cau díser qu'aqueth Minjamonde qu'ei hèit dab tot dab recuperacion, alavetz que calè cachar tot çò qui i avè devath, que n'an pas crompat arren tà har lo Minjamonde. Oui, a part los petits serraders. Sinon, tot lo rèste qu'èra recuperacion. Oui, voilà. E justament, que s'i cau prénguer la velha deu carnaval entà vestir Minjamonde? Ah non, que me soi presa au mes de decembre. Non, non, mas qu'i a avut drin d'aida, quand même, èi pas hèit tota sola, eh. Qu'èi trobat d'ailleurs joenas qui vòlen cóser, qu'aquò que m'a hèit hèra de gai. E çò qui voi díser, qu'ei que tots aqueths joens que parlan tots hèra plan l'occitan, aquò que m'a hèit hèra de gai. Que disi, la cultura n'ei pas morta. Ah, ok, lo parat tanben de s'arretrobar entà partatjar la lenga? Oui, tanben, mes bon, qu'èran tots joens e ne pensavi pas trobar tant de joens qui la parlan e qui la parlan hèra plan. Aquò que m'a hèit hèra de gai. E qu'auetz avut un aute a Viroben qui a balhat lo còp de man, qu'ei Adrien de Leduch. Bon, alavetz, Adrien, que't vau demandar perqué un tau investiment, pr'amor que deguens aqueth talhièr? Ben, tà mantuas rasons. Ben, la prumèra de's trobar dab monde motivats tà tribalhar, tà har quauquarren d'interessant, passar temps a bricolar, partatjar de bons moments e que pòrta la fruta après pendent un hestenau atau hèra agradiu. Hèra plan. Stefana, bon, tu n'as pas participat a Viroben, ne't feliciti pas. Eh non, eh oui, eh. Bon, tu qu'èras, ben, qu'as hèit lo cracà pendent lo carnaval e puish qu'as balhat tanben lo còp de man. Qu'ei important aqueth investiment e sustot d'èster present sus aqueth carnaval de Lumbiá enlà? De luenh. E, ò, qu'èra important. Après, aquest an, jo que l'èi vist d'un aute costat, e deu còp qu'èi vist tot lo tribalh qu'an hèit aquesta esquipa de joens, e vertat qu'èi podut véder tot lo tribalh qu'an hèit, dab ua bona ambiança e ua hèra bona entente entre tots, que donc. En 2013, que i a avut ua etapa deu Carnaval biarnés deguens lo vilatge d'Anonha, organizat, coorganizat per Tots Aulhèrs. Lhèu que seré plan, e pensas tu, a l'avénguer de tornar hèr etapas justament dab estructuras motivadas suu terren coma Tots Aulhèrs? Ò, qu'ei plan, cada an, que seré plan de continuar a participar dus vilatges, au mensh, abans lo carnaval, tà, ben, que permet d'anonçar drin lo carnaval de Pau, pensi que parlar deu carnaval per dus o tres setmanas abans, e atau que comença a har, en mème temps la publicitat tau vilatge qu'arcuelh e tau carnaval de Pau que serà en seguir. Biqueta, bon, qu'auem vist que i a tot ple de personatges deguens aqueth carnaval. Deu costat de Tolosa que i a Ramon IV, e jo que't vau pausar ua question tota simpla, perqué deguens lo carnaval i a pas Gaston Febus o Enric IV? E ben, pr'amor qu'avè de monde au talhèr tà apitar tot aquò, tot simplament. Bon, enfin, tad aquesta edicion qu'avem començat au mes d'octobre, qu'èram dus a tres. Bon, a partir de decembre qu'èram pas luenh de sèt a ueit e de quan en quan un quinzenat a tribalhar. Mès, bon, que seré plan de har lo Gaston Febus, lo Arrincoat, perqué pas Ravaillac tanben, eh? E, bon, enfin, quò a de ben monde e se pren plan dab, mès au mensh sèt o ueit mes abans. Solange, que vas contunhar de t'investir dens aqueth talhièr, Vira Ben? Oui, qu'i pren hèra de plaser, oui. E entà hèr qué, qu'as idèias, sai pas, de gigants o idèias de costumes nauèths, tot aquerò? Non, non, ne sai pas, que cau que sia ua equipa qui age l'idèa e après, bon, non. Que seguirèi. Que herèi coma aquest an, que cau har lo seguici. Que herèi çò qui'm demandan de har. Qu'a d'idèas los joens, eh? Ah, aqueste ne'n manca pas. Adrien, aquera idèia d'Herri Quate au bèth miei deu carnaval, non? Sus ua estafeta. Perqué pas? Tot qu'ei possible. Après, oui, que vederam, n'i èm pas enqüèra, mès s'i a monde motivats e monde qui segueishen e... Tu que vas contunhar, justament? Ben, que vederam, que pensi jo. E tu, entà clavar, Stefana, lo tué espiar sus aqueth carnaval, e se vas contunhar, tu, de balhar drin deu tué temps sus aqueth esveniment? Bon, après, peu moment, jo n'èi pas balhat hèra de temps, per'mor que nosauts qu'èm luenh, donc n'avem pas tostemps lo temps, mès si podem, que vam continuar, ja. Hèra plan. Bon, ben, merci plan, en tot cas, qu'èra estat un plaser de vos escotar, e ben, qu'espèri a l'an que ven, eh? Lhèu que tornaram har ua emission sus Carnaval, on sap pas. Eh? Qu'as dit? A Pontiac. Oui, a Pontiac, evidentament. Bon, amics, que vos mercegi e que vam tornar a retrobar lo dusau reportatge au còr d'aqueth 30au Carnaval biarnés, ben qu'ei donc dusau reportatge dab lo procès de Sent Pançard, qu'espii la fica, e la sua cremacion, que son dus moments hèra importants deguens aqueth esveniment, tostemps un reportatge signat ÒCtele, dab la participacion de Jean-Nadau Comèras. Qu'ei un procès, mès bon, lo dossièr qu'ei cargat, totun, a mon avís, ne va pas durar longtemps. L'acusacion qu'ei hòrta, los dus avocats que son hòrts, e la defensa qu'ei drin darrèr, que vam díser. Mès n'ei pas un procès, qu'ei arré, n'ei pas arré, que vam parlar drin, e bon, après que vam har la bomba. Dégage, tu, oh, paillasse! La justice! Oh, paillasse! E com l'un ne va pas shens l'aute, la soa hemna, la soa dolor sangosa. O se pensàvam desapareishut, partit, envolé avec ses cendres. Si, je vous accuse, monsieur Pancard. Oui, monsieur Pancard. Vos qui ètz acusat. Qu'eths tristes cires que menteishen au mei har! L'òra de la senténcia. Lo dit Sent Pançard a estat brutlat au hedàs davant la tor de Jan Foquet, lo Mossur. Qu'ei innocent, e de mei qu'ei un beròi innocent, saps? E que pensatz de la justícia en nòste país? Ne vau pas arren! Se i a un avocat que'm vòs ajudar, ò, que preni, que preni. De tota faiçon que tornaram, eh, com cada an, eh. Qué vergonha! Qué vergonha! Que'm vau escapar de tota faiçon e que tornarè l'an que vien! Que vas véder! Aqueste jutjament qu'èra plan hèit. Qu'èra plan hèit. Los palhassons qu'èran cons, com d'abituda, com tots los ans. Julia, qu'ei lo purmèr còp que lo hè, qu'ei estat supèrbe, jo que m'a agradat, que m'a agradat. Qu'èra rigolent, qu'èra rigolent. Qu'avem perpausat una idèa basada sus la basa deu passat, de l'eretatge, e tanben de la basa deu patrimòni biarnés. E donc, ouais, après, qu'ei ua escaduda, mès que vederam per la seguida, que hè gai per la seguida, per imaginar la seguida. Sent Pançard, cramat, auedàs, qu'anem enqüèra tot esmavuts, qu'èra un moment hèra, hèra triste de lo véder a partir. Imatges brutas hèitas au còr d'aqueth carnaval signat ÒCtele e navèras convidadas que son dab nosautis, pr'amor que darrèr aquera camèra, qu'èi lo plaser d'arrecéber Maëva Caubet, qu'arrepresentas lo Medòc de Pau, de qui a participat ad aqueth carnaval. Adiu, que va? Adiu. A costat de tu, Veronica Dordens, que't podem presentar com benevòla, com ua actritz deu carnaval, qu'ei aquò, que't va atau? Qu'ei drin pretenciós, mès. Ah, qui es aquiu, que? E au tué costat, aquiu, que't vau presentar de la madeisha faiçon. Sylvie, quin va? Qu'ès en forma? Adishatz, que va plan. Bon, hèra plan. Ben, çò qui vos vau demandar, qu'auetz espiat aqueths imatges. Veronique, ua petita reaccion sus los imatges de qui auem vist aquiu? Qu'ei estranh de'us véder atau a la television, pr'amor qu'ei quauquarren qui avem vertadèrament viscut de l'interior. Donc qu'ei estranh d'ac véder dab la distància de la television. Pr'amor quan i èm dehens, qu'ac vivem com un moment qu'ei hèra hòrt. Sylvie, ua reaccion sus aqueths imatges? E ò, jo qu'èri hèra trista a la fin deu carnaval, pr'amor que'ns cau esperar un an adara tà arretrobar las medishas sensacions, qui seràn drin diferentas, pr'amor cada carnaval qu'ei particular. E ben, ò, a cada còp. Que'm viri de cap a tu, Maëva, pr'amor que i a avut ua etapa deu carnaval deu costat de la facultat de Pau, de Pau, de Pau, de Pau, e se vòs qu'èra organizat, coorganizat dab lo Medòc, de qui ei l'associacion deus estudiants, de qui, ben, de occitans que podem díser. Bon, alavetz, quin se passava justament aqueth dia? Alavetz qu'avem començat de cap tà 10 oras dab un gran passacarrèra dab los estudiants, los personatges de carnaval, qu'avem cercat dens tota l'universitat Sent Pançard on èra, pr'amor qu'avem chepic tà'u trobar. Puish qu'avem hèit ua eleccion de costumis deus estudiants au restaurant universitari. Puish tot ua vrèspa de concèrts dab Old School Funky Family, Andreas e Nicolas e Shut Up Twist Again. La reaccion deus estudiants qu'an participat de coma cau? Qu'an participat, perdon, un drin mei que las autas edicions, mès que seré plan de n'aver drin mei, qu'ei segur. Segur. E lo ser, que i avè totun quauquarren de qui ei hèra, hèra important, qu'èra la caça a l'ors. Alavetz, Sylvie, pòdes explicar au monde çò qu'ei aquera caça a l'ors? Tau monde qui espian aquò, sai pas, a Niça o a Marselha, en quauques mots, la caça a l'ors, çò qu'ei? Ben, en fèit, dens los Pirenèus, donc, qu'avem ors, donc qu'èran plan biarnés abans, adara que son drin mensh, mès bon. Qu'avem tostemps ors, e donc au carnaval, ben, que hèm la hèsta, que hèm brut tà desvelhar los ors, atau lo printemps que pòt arribar. E donc qu'èi preparat lo repaish de la caça a l'ors. Donc, ne l'èi pas preparat com Stéphane, qu'èi sonque hèit publicitat tà anar dens un restaurant, en fèit. Ah, d'acòrd. Tà amassar las caçairas. Ah, bravo. Voilà. E donc, totun, qu'avem trobat 50 gojatas motivadas tà caçar los ors. E donc après, bon, los ors qu'èran un detzenat, donc lhèu tà nhaut an que n'i averà mei, que vederam. Que cau díder au monde de qui espian qu'ei drin lo deliri, aquera caça a l'ors. Ah, ò. Pr'amor que presentas aquò que lo monde coneishen pas, donc qu'ei vertadèrament, qu'ei tribau, que sai pas quin poderem díder que... Ò, n'ei pas conselhat aus mainats, aquò qu'at podem díser. Que lo cau díder. E los ors, voilà, que's desvelhan. E perqué n'ei pas hèit entaus mainats? Ah, e ben, qu'ei drin violent. Los ors, quan se desvelhan, que son drin a hons, que son excitats, que sautan sus tot lo monde. Donc, que pòt estar dangerós. Donc, aquiu, ben, qu'ei ua particularitat pirenenca, non, la preséncia deus ors deguens, que'n tornaram a parlar deguens aquera emission. Que pensi que, enfin, nosauts qu'at hèm ací, mes los catalans tanben qu'an ors, los aragonés tanben qu'an ors, bon, que's hè on i a ors, que pensi. E ò. E que... Donc, quan se desvelhan, que son drin en holia, e que sautan sus lo monde, e donc tanben las rosetas, qui son los òmis costumats en hemnas, e donc los caçaires que son aquiu tà reglar drin los problèmas, per'mor que'us cau pelar, après que'us cau castrar, e puish que tornan, tot un combat, que tornan estar com los nonors qui coneishèvam abans. Que... Eh, d'acòrd. Quin programa. Veronique, lo moment de qui aimas lo mès deguens aqueth carnaval, qu'ei la caça a l'ors? Qu'ei dificile d'ac díser, pr'amor que son hèra de moments diferents. La caça a l'ors que m'agrada hèra, que m'agrada hèra tanben lo dia deus mainats, lo divés vrèspe, de viéner dab la classa, que m'agrada hèra tanben la pantalonada, de véder tota la partida teatralizada qui i a tà poder entrar dens la vila, puish qu'ei bon que podem entrar dens la vila, donc qui vam e que dançam, qu'i a hèra de musicians, qu'arribam a la mairia, que dançam, puish la cremacion, puish après los bals deu dimenge, que son hèra de temps diferents, e lo quau m'agrada mei, ne sèi pas. La desapareishuda de la serada ròsa, que'n pensas? Qu'ei desesperant, mes n'ei pas, mes... Cau explicar au monde çò qu'ei la serada ròsa, tanben. N'èra pas que parentèsa, augan, de segur que tornarà. Explica drin çò qu'ei la serada ròsa au monde. Disem que tot carnaval qu'ei virat de cap a l'ors, de cap a Sent Pançard. Sent Pançard qu'ei vertadèrament lo rei de la hèsta, n'i a pas que plaça tad eth. E donc, un dia que s'èm dit, bon, qu'ei plan aquesta hèsta de Sent Pançard, mes lhèu la soa prauba hemna qui passa tot carnaval a se plorar pr'amor que l'engana. Carronha. Carronha, a se plorar pr'amor que l'engana e pr'amor que va morir, que s'èm dit, aquesta prauba hemna ne deu pas passar un bon carnaval. E donc, que's dison, lhèu que li caleré organizar quauquarren tad era tanben. Donc, avó, pendent 6 o 7 ans, la serada Carronha. Donc, èra la serada on tornava préner la soa plaça e on se podè trobar un amant. Donc, cada an qu'i avè un escenario diferent. E l'an passat, per exemple, qu'èra la serada disco, donc Sent Pançard que's prenè ua bola faceta suu cap, donc que perdè lo cap, e Carronha que'n profieitava tà's trobar un navèth amorós. Maëva, lo tornar de la serada ròsa dilhèu a la facultat, qu'ei ua possibilitat? Qu'i avem pensat, pr'amor qu'ei vertat que la serada ròsa qu'èra hèita lo dijaus ser, e lo dijaus ser qu'ei lo dia de las seradas deus estudiants, e d'aulhors qu'i avè tostemps hèra d'estudiants a la serada ròsa. Donc, qu'i avem pensat dab lo Medòc, dab, plan segur, dab los organizators deu carnaval, mes lhèu que serà la serada ròsa, lhèu que serà ua serada dab un tèmi tanben, mes diferent. Sabem pas enqüèra, n'avem pas enqüèra decidit. Abans d'arretrobar Òmi Ors d'ací quauquas minutas, sonque que hèm un petit virolet aquiu, un mot tà díser çò qu'arrepresenta entà tu, Carnaval, Sylvie. Uf, un mot. Un mot qu'ei complicat. Bon, ua frasa. Be, tà jo, Carnaval qu'ei la hèsta, mes tanben la denonciacion de çò qui ne va pas, voilà, donc augan qu'èra la volontat de tornar hicar la serada ròsa tà l'an qui vien. La holia, drin. La holia de poder har tot çò qui volem tà Carnaval. Veronique, entà clavar. Mes qu'ei lo moment quan tot ei permetut, on totas las inversions e son possiblas, donc quate dias de hèstas vertadièras tà profieitar de Carnaval tots amassa. Entenut, merci au plan, qu'èra estat un plaser de vos escotar. E adara que vam contunhar aquera emission que vos prevei, que va pampar, que va pampar lo topin, aquò, qu'avem lo plaser d'arrecéber lo grop Òmi Ors, de qui nos va interpretar ua canta de qui s'apèra, de qu'enteni la baisha, non, qu'ei la guitarra, e bum, plan, super. Òmi Ors, de qui nos va interpretar lo títol Jan Petit, que podem aplaudir aqueth monde, se vous plaît. Òmi Ors, merci au plan. Mercés. La Pèth deu Diable. Que legarsa. E qu'aví lo bochon a l'aurelha, ne l'èi pas mei. Çò qu'ei bon. Bon, que continuam aquera emission, qu'arretrobaram après Omiors, que poderà, oui, oui. Dançar après. Ah oui, oui, de segur. Bon, que soi en companhia de figuras deu Carnaval biarnés, monde qui an bastit, de qui an participat a la vita d'aqueth Carnaval biarnés. Prumèrament, qu'avem lo plaser de recéber Yakesh Roth. Quin va? En forma? Ah, bon, que vos senteishi. De qué? N'as pas nat micro, ne t'entenem pas. A costat de tu, que i a Jacques Abadie, adishatz, un gran plaser. Atau, que marcha aquiu. Oui, adishatz, alavetz, oui. Que m'apèran Jacolet, ací, lo monde, alavetz. E bon. Qu'ei lo son nom de resisténcia. Voilà. Tiò, exactament. Pertinença. Allez, Jacolet qu'ei dab nosautis. Que ne lo còc que pataqueja de ventenut açò, eh. Wow, que va, que's va calmar aquiu, Arbei. E en fàcia de tu, Alain Abadie, tanben, bon, dus pagalhons. Lo rai, oui. E ben, bon, qu'ac sèi. Jo ne soi pas atat arren a l'organizacion de carnaval, ne participèi pas jamei a pitar arren ni a organizar arren. Qu'ei en pr'amor d'aquò que veiem pas deguens lo reportatge. Voilà, qu'ei en pr'amor d'aquò. Bon, que voi tornar dab vosautis sus las originas d'aqueth carnaval, justament. Pr'amor qu'avem parlat, oui, tots tres, tots amassas, aquò que compta. Jacolet, enas annadas 80 que i a avut ua rebaduda d'aqueth carnaval. Se'm pòdes parlar justament, a l'epòca, çò qui's passè vertadèrament. E qu'èi desbrembat de signalar qu'ès coautor d'un libe de qui s'apèra Carnaval en Biarn e en Gasconha, de qui as signat dab Jean-Francés Tisnèr e Mossur Bidó Germà, qu'ei aquò. Alavetz, qu'ei çò qui's passè enas annadas 80? E donc, jo pòt díser que soi anat borriar drin aus archius despartamentau de la vila de Pau, aquiu. Qu'èra çò qu'èra tà véder si podí trobar cantes e causas atau, tots pagalhons atau. E puish qu'èi trobat tot plen de causas sus Carnaval, dont tota ua tradicion que s'èra perguda desempuish bèth temps a en Biarn. E es que i a traçat tot aquò. Après, que n'èi parlat a Yakesh ací, eth qu'avè tot plen de causas sus Carnaval e causas atau, e qu'avem començat per apitar un petit liberet, e après, que'm soi dit, mes aquò que cau har víver a la populacion, que cau que la populacion e s'aproprièssen aquera cultura qu'ei la lor. E on cau har aqueth carnaval? Que vivem a Pau, que vam har aquò a Pau. Que segur que har carnaval a Pau, dejà a noste, que disèm, mon Diu, a Pau, que va tà la hèsta a Pau, però quan èrem petits, qu'anàvem a Pau, a la Passeria tà anar crompar eth costume, o a Lissac tà anar cambiar eras lunetas, mes tà anar har la hèsta a Pau. O a las galerias. E que mème es amics, que disèm, qu'ètz pècs, que voletz har carnaval a Pau, qu'ètz pècs o qué? E donc, que tribalham, que vivem aquiu, que vam a carnaval a Pau. E que s'escadó atau, e qu'avem apitat, donc, dab un petit punhat d'amics, donc, l'associacion Carnaval Pantalonada en 1985. E a partir d'aquiu, que partim, donc, tad aquera aventura. E, Alain, qu'as participat tanben ad aquera aventura en 85? Oh, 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 mais com ti disi, tà har musica, començar, que hèm passa carrèra, n'èrem pas hèra numerós. E qu'a rason lo Jacolet, que cau díser aus joens de dia de uei que passejà's dab musica e cantar dens las arruas de Pau, en 80 n'èra pas ganhat. Nosauts qu'èm vielhs cantaires, que sabem que quan hèm ua sortida, que soi pas de luenh, que soi N'èra pas ganhat a la debuta, de còp. Quan anavas cantar, dejà cantar dens un bistrò a Pau, qu'èras quauqu'un de luxe, sas, que, oui, qu'aperavan viste la polícia si hasèn drin de tapatge. Pau qu'ei ua vila hèra plan, mes lo monde vòlen estar subèr tranquilles. E alavetz qu'avem lançat aquerò, e donc qu'aimavan plan, donc, tanben aquestas petitas provocacions, e pensi que aquò qu'a plasut a la joenessa de l'epòca, que s'an dit, allez, hau, qu'atacam sus Pau, qu'atacam. E voilà, e un an, dus ans, tres ans, qu'es passat. Lo maire que comprenó hèra viste qu'èra un certain Lavarèra, qu'èra un malin, au debut que hesè fifàs, com disen, qu'avè interdit mème un an, qu'avè interdit las buvetas. E alavetz nosauts qu'avem hèit mielh, e qu'avem hèit viéner ua grana citèrna de Jurançon, e qu'avem passejat lo Petit Mansenc de la vila, qu'èra ua passejada de Petit Mansenc, e qu'o voeitem hèra viste. E aqueth, lo tué sovier d'aquera epòca, justament, quand caló tornar bastir aqueth carnaval? Quau sovier? Dificile de díser, pr'amor qu'i a 30 ans, n'èras pas vadut enqüèra. Que la pèrdes, eh? Que la pèrdes. Har los pècs, aquò, sustot, mes qu'i avè tanben un costat rebèl, un costat impertinent a har valer. Pr'amor carnaval qu'ei aquò, e dens lo tranquillèr de la vita de tot dia. Ne marcha pas lo tieu micro, ah, bon, que cau prénguer l'aute. Que l'entenem. Qu'èra, aquiu que marcha? Que marcha aquiu? Aquiu. La regia, bravo. Ah, ben, bravo. Ah, bravo la tecnica. Vedes? Oui, justament, que disi que çò qui m'agradè dens lo carnaval, qu'èra lo costat rebèl, drin impertinent, aquiu, dens lo son-son de la vita de tot dia, qu'avi enveja jo de díser çò qui n'anava pas dens la vita de tot dia. E donc, qu'èra aquò, lo carnaval. Carnaval, qu'ei aqueth moment tanben, on estòrca au poder ua hèsta, e lo poder que la te balha com pòt. Eh? Jo. Voilà, e aqueth poder qu'ei tostemps lo medish dens las vilas. Que se n'èm vist, jo que'm sovien, i a pas hèra, lo president deu Carnaval biarnés qu'èra invitat dens certans endrets a anar justificar paraulas deu procès. Ah, tant qu'aquò. Tant qu'aquò. Tà díser que lo procès, e ben, que pòt estar tanben un moment atendut per las autoritats territoriaus. Jacolet, per rapòrt a çò qu'i a d'especiau, de particular, qu'an cercat justament las particularitats d'aqueth carnaval biarnés, qu'ei çò qui desmarca lo carnaval biarnés deus autis, segon tu? Ò, qu'ei a díser qu'arretrobam los fondamentaus de tots los carnavals pireneencs e causas atau, dab Sent Pançard e Caresme. Ací, jo, en Biarn, la particularitat qu'èran los sauts biarnés, pr'amor que dab lo Jaquèch, justament, qu'avem hèit pendent mantuas annadas, qu'avem hèit tots los carrèrs e las carrèras de Biarn tà anar cercar causas en çò de monde qui sabèvan qu'avèn hèit aprentissatge de sauts biarnés quan èran joens, qu'avem arrecaptat tots los mots chicos e charmantinas e marianas e crabas e causas atau. Aqueras danças qu'èran las danças de las ceremonias. E donc, que son las danças tanben particularas de carnaval. E après, çò qu'i a de particular, qu'ei, bon, qu'ei tots los personatges, d'ací los gigants que simbolizan la mitologia pirenenca, dab lo Mulat Barba, lo Milharís, e causas atau. E las cantas, de segur, lo cant polifonic qu'ei ua causa hèra importanta mai ací en Biarn. Alain, la canta au còr tanben d'aqueth carnaval. Lo plaser de cantar. Desempuish la debuta qu'èra aquò, qu'èra la cantèra, las cantèras en los bistròs, e har conéisher la canta en la vila de Pau. Adara pensi que n'ei pas mei un mistèri, mes com te disi abans, qu'èra quauquarren de pur especial, quand même. E puish aquera enveja de desconar tanben, que continuavan la nosta vita d'estudiant o de joen, e en se disent, aquiu, que cau cambiar de pèth e hicar lo costume. Per un aquò, que vòle díser que Carnaval n'ei pas ua hèsta aisida. Li paradoxau, çò que disi, n'ei pas ua hèsta aisida, e que l'avem vist enqüèra dissabte, lo monde que hican resèrvas tà's desguisar, tà's mascarar, qu'ei quauquarren, que sorteishes deu ton conformisme de tot dia, que te hicas ua pelha e que cambias de pèth, e que pòs har çò qui vòs aquiu. Mes qu'ei ua experiéncia terrible, e qu'ac disi tau monde qui ne gausan pas, que mian los chins, los petits desguisats, mes papa e maman que son aquiu, hèra dignes, oh, que c'est bien, c'est joli. Bon, aqueths que'us cau carcar de harinha e de confetís e tot. Bon. Que partatjas aqueth punt de vista, e aqueth carnaval, ua hèsta pas aisida, segon Alain? Ben, qu'ei a díser, completament, completament. Pr'amor lo monde, las autoritats que'n vòlen har lo carnaval deus mainatges. E aquò qu'ei lo gran problèma. E augan, com las autas annadas, que tiran de cap ad aquò, e nosauts ne volem pas. Lo carnaval qu'ei lo carnaval deus grans, e qu'ei aquiu qu'i avem causas a díser. e qu'avem chepics, nosauts, a díser e a har brutlar. Ua reaccion, Jacolet, sus aquerò? Oui, qu'i a ua causa tanben, Carnaval qu'apartien a Carnaval, n'apartien pas au monde politic, n'apartien pas a quicòm, sonque a Carnaval, qu'ei un moment en la vita, en l'annada, particular de libertat, on la populacion que ditz çò que ne va pas, çò qu'o chepica e causas atau. Donc, qu'ei la totau libertat d'escríver, de díser çò que volem. E d'escarnir çò que volem, d'escarnir lo politic, etcetèra. Que cau qu'accèpten aquò, qu'ei aquò lo carnaval. Per'mor d'aquò qu'ei ua hèsta intemporau, qu'ei ua esclarida a la fin de l'ivèrn. Ací que van har petar, que van har petar la hèsta, que van har petar, com disen, los plombs, com disen uei lo dia, e tot lo rèste que s'anen passejar. E aquò que l'avem hèit e que continuam a har, e que soi hèra content de véder tots aqueths joens e lo navèth comitat que pren aquera relhèva e la tradicion qu'ei aquò, qu'ei quauquarren qui viu, que pren arraditz en lo passat e qui viu. Demoratz dab nosautis, amics, justament, que vos vau demandar après, de faiçon mès personau, quauques anecdòtas de qui auetz en cap. Mès quant as? 2 òras d'antena enqüèra? Qu'èm aquiu e qu'avem las claus dinc a 8 òras doman maitin. Mès en aténer que vam espiar ua petita vidèo, ua petita vidèo, non, que vam espiar ua vidèo, que'm desencusi, ua navèra rubrica de qui s'apèra Clinhada, de qui podetz arretrobar sus ÒCtele, de qui ei consacrada a las vidèos amatoras. Alavetz, se hètz drin de cinèma a vòste, lhèu que serà lo parat de nos enviar quauques vidèos, e uei que vam espiar ua vidèo de qui ven dau Lemosin, e qui s'apèra Lo Lemosin per los cretins, le Limousin pour les crétins, qu'ei hèit dab comedians d'expression francesas, de qui se hican a petit drin a l'occitan, e tot aquò qu'ei, e ben, qu'ei miat per la societat Pixeloc e lo Laurenç Labadia, que vos perpausi d'espiar aquò e qu'arretrobam los nòstes amics just après. Ah! Bien bonjour. E m'apèli Renau. E veiquí mon collèga, Zamba. E mèrda. Surtèm de lo palombièr per vos far descrubir un mot en occitan. E alors, ah oui. Pishador. Pishador. E en francés, disèm les toilettes. Oh. O les chiottes, oui. Alors, prenim lo vaso. En francés, disèm la pisse, la pisse. La pisse, pisse. En francés, lo vaso. En occitan. Pi, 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 pi. Posa-te, posa-te. Com lo Bobi, com lo Bobi. Posa-te. Bobi! Ei! Dama, doçament, doçament. Aura, imaginem que lo vaso o taco, o taco qué? O taco lo chat. En francés, lo chat. Pi, pi, cha, cha. Pi, cha, en Dordonha. Eh? Per segur. Dordonha, quò es lo fons de dos rigalhons, l'Ador e la Dònha. Mas segur, oui. Ah, paubre con. E Dor. Là, aquí. Aquí benlèu. E quò s'escrit? Quò s'escrit? Posa-te. Oh. Te prometi que... Pi. Çò. d'òr. Pèça d'òr. Pèça d'òr. Pèça d'òr. Dama, ven, ven aquí. Pèça d'òr. Pèça d'òr. Dama, e cric, e crac, e cròc. El tornarem a un autre còp. Lo Lemosin per los cretins, qu'ei plan nomat, hèra plan, donc qu'arretrobaram aquera navèra rubrica clinhada sus Òctele, octele.com, e que vam contunhar dab Jacolet, Alain e Jaquèch, tot viste, pr'amor lo temps que passa. E ò, e ben qu'ei atau, mon praube, que vòs hèr? Eh? Plorar! Nosauts n'avem pas mei la nocion deu temps, pr'amor tu qu'ès bien retirat, se que. Alain, ua anecdòta, un moment de qui t'a marcat deguens lo carnaval. Ò, ua annada, sabem pas que los Pagalhós, tot an qu'avèn un tèma tà's deguisar, dins teatre de rua, per'mor qu'avèn insistit longtemps aquiu dessús, que aquò tanben que cau har teatre de rua e representacions, que s'èrem deguisats en conselhèrs generaus, per'mor sabem pas çò que calè har com costum, qu'èrem tots conselhèrs generaus o senators o deputats, donc plan apelhats, lo deguisament qui an d'abituda, que lo deguisament qui i a tostemps, e dab valisas, attaché-case e tot com, e alavetz qu'avem inaugurat los pompièrs, qu'avem inaugurat, qu'avè un grop politic aquiu a l'epòca, n'existeish pas mei, s'aperava les Jeunes Républicains Indépendants, qu'èm rentrats aquiu dehens a quilòs e quilòs de confetís e tot, n'avem pas apreciat, mès qu'avem copat lo riban, discors, los imnes e tot. Un an que s'èm deguisats mème en garde républicaine, qu'avem hèit ua companhia de gardes républicains e tot dab lo costume com calè. Un an, alavetz tanben la trufanderia, vist ei de carnaval, que's cau trufar de si medish e deus autes, sabes? Que s'èrem trufats deus vesins, deus bascos, qu'avem hèit un grop folcloric de dançadoras, dançadoras bascos, dab los arcèus e lo Pierre Sala, qu'at sap, ací, on était en danseur basque. Et il y a un basque qui nous avait dit, c'est pas du tout joli, ça. Qui se n'arrid aquiu darrèr. Il avait dit, c'est pas du tout joli, ça. Ah, ò, ah, ò. Jacolet, ua anecdòta tot viste, un moment qui t'a marcat de carnaval. Ben, jo qu'ei personau, l'annada que m'a marcat, qu'ei 89, qu'èra un an après lo men accident, donc, que m'a hèit pèrder la vista, e jo que soi tornat a Carnaval, qu'èra la renavida tà jo, e 89, qu'èra ua tempèsta terribla, lo moment de sortir tà har Carnaval a Pau. Ploja, vent, a pièlas. E jo aquiu que me soi dit que me n'èra sortit, que me soi gahat ua esquira terribla. E aquiu, aquera annada, qu'avem investit los bars tà se casar a las 6, qu'ei prumèr còp qu'avem investit los bars. E qu'au vist ua causa tanben, que Carnaval ne cau pas desbrombar que se, a maugrat deu temps, que pòt plàver, qu'avem avut la ploja, la nèu, qu'avem tot avut, mème la canicula, mès que cau har Carnaval, que cau díser au monde de sortir a maugrat de quò, e har en sòrta, e har en sòrta de trobar un, com per exemple lo monde deu Nòrd que hèn Carnaval. Aquiu qu'ei eth Carnaval de Dunquèrque que dura 3 mes. E ò. E donc aquiu que cada an ploja. E portant qu'i a milierats de monde dehòra. 40 000 aquest an. Milierats de monde, donc, que sòrten dens la ploja. Qu'ei aquò tanben de har la hèsta, de cau pas aténer qu'i age lo sorelh, lo ci, lo là. Jaquèch, ua anecdòta, merci, Jacolet. Petita, rue Serviès, qu'èra la Sent Porquí, pr'amor Sent Porquí, qu'ei lo dusau patron deu carnaval biarnés, qu'i a Sent Pançard e Sent Porquí. E alavetz qu'i avè la corriu de Sent Porquí, qu'i avè nau pòrcs o troias qui corrèn en la rua e que son entrats dens un magasin, que son anats dens las lòjas darrèr, qu'an cagat pertot. E alavetz aquiu que son arribats los gendarmes, tot aquerò, e jo que hasi partit deus organizators, e ben, qu'avem negociat. Amics, qu'èra estat un plaser de vos escotar vertadèrament, que caleré hèr un film. Que caleré hèr un film tots amassas, que pensi, pr'amor francament que n'i a talament a díser, qu'èra estat un gran plaser de vos arcuélher, mès qu'auem a perseguir aquera emission entà balhar la paraula a totes, a tots, mès d'auit, a totes. E que vam perseguir dab ua auta vidèo, ua rubrica de qui arretrobatz, de qui ei produsida per lo CIRDÒC, que s'apèra I Anem, e ben, que vam parlar d'ua auta tradicion suu territòri occitan, que son las ajustas, que i vau arribar, de Sèta, qu'ei signat deu CIRDÒC, realizat per Caleo Design e qu'ei lo numèro 21. Mercé plan, Valence. Los justaires de Seta son coma de cavalièrs que celèbran las valors cortesas. Amai, las justas nauticas perpetuan lo vocabulari dels tornegs d'antan: pavejadas, lanças, quintaina. En fach, la practica de las justas a Seta remonta a la naissença de son pòrt, inaugurat en 1666. S'organizan segon lo principi seguent: dos òmes postats sus una plataforma a l'arrièr d'una barca ensajan de se reversar amb l'ajuda d'una lança de fusta dins l'aiga. A Seta, las justas se debanan dins lo canal reial, aquel braç d'aiga que religa la vila a l'estanh del Taur. Lo material es lo seguent: las barcas pintradas de blanc e de las colors de lor equipa amb son equipatge, la pavejada, la lança, que s'afina progressivament duscas a la poncha munida d'una corona de fèrre, la tintaina, belèu de l'occitan tenter o quintaine, es a dire l'embarcacion. Los justaires, uèi tot de blanc vestits, a la manièra de fòrça espòrts modèrnes, evoluan al son d'instruments tradicionals, tambor e aubòi, sus una particion de l'ulí segon d'unes. Ritualizada e encodada, las ajustas son una practica viventa qu'a evoluat long dels sègles. Mas ièr coma uèi, contribuís sustot a la bona vida de la ciutat e constituís lo sòcle d'una identitat setòria. Tostemps deguens lo D'ÒC Show, qu'èm tostemps ena sala de las Arcas, a Pau, enas Pirenèas Atlanticas, entà parlar deu carnaval, qu'auem parlat de coma cau deu carnaval biarnés, mès adara que vam aubrir, justament, qu'èra lo tèmi d'aqueth carnaval biarnés, que vam espiar quin se passa deguens sus aqueth territòri occitan, los autes carnavals, e que soi hèra content, e qu'auem monde de prumèra aneit, qu'èm vesiat, que'm pòdes créir, e qu'auem chança aquiu. Que soi dab Aura Seguier, qu'es cronicaira a ÒCtele, qu'es tanben emplegada au Congrès e qu'es ua ciutadana d'Auda, donc que vas parlar d'ací un petit momenton deu Carnaval de Limós. A costat de tu, quauqu'un de qui, bon, que lo cau presentar o pas? Bon, Pierre Sala, qu'ei Pierre Sala, que lo podetz arretrobar sus France Bleu Biarn, qu'ei autor, escrivan, qu'aima la lenga, que't presenti atau, lingüista, que podem díder. Que't va atau? Ouais. Ah, se vòs. Bon, que va, qu'ès bigordan tanben, que lo cau díder. Non? Bon, d'acòrd. Aquò que, non, mès qu'ei Danís qui m'a dit de díder aquò. Bon, e a costat de tu, Clamenç Pech, qu'ès cap redactor a La Setmana, e que vam parlar dab tu deu tué territòri d'Eraut, que vam parlar justament de quin se passa lo carnaval deu costat d'Eraut. Aura, tau monde de qui nos espian, que i a un carnaval hèra, hèra important, que hè partida, qu'ei lo carnaval lo mès long deu monde, qu'ei lo carnaval de Limós. E en preparar aquera emission, ben, qu'èi aprés mantuas causas, qu'èi aprés çò qu'èran los fecòs, los godilhs, e pòdes parlar justament d'aquera tradicion de carnaval ena vila de Limós? Ò, lo carnaval de Limós es un carnaval fòrça codificat. Lo espectator participa indirèctament un pauc, mas pas vertadièrament, pas coma los carnavals coma Pau, ont cadun se vestís e va dins las carrièras. A Limós son las bandas que fan l'espectacle, se volèm. Mas aiman pas que se parle d'espectacle, perque per eles es mai lo manten d'una tradicion que non pas de se mostrar la tòca. Doncas, sortisson, cada banda son de bandas recampadas per un barri de la vila o una declaracion d'interès comuna, e sortisson cadun son torn, un dissabte o o un dimenge, cadun a son jorn, e sortís tres còps dins la jornada. Lo matin, sus un tèma d'actualitat, lo vèspre sus una causa mai lenta, amé de musicas mai lentas, e lo ser amé las entòrchas de mena de braserons que fan un climat mai meravilhós. Pierre, ua reaccion sus aqueth carnaval de Limós, qu'avem parlat deu carnaval biarnés e dilhèu de la sua dimension pirenenca, que'n pensas justament d'aquera? Lo carnaval de Limós, que, purmèr, que cau díser que los parelhons que l'an seguit hèra sovent e que i an deishat, se disen, un sovier aquiu. Bon, non, qu'ei quauquarren de hèra tipat, particular, carnaval qu'ei present tot lo long deus Pirenèus, aquò qu'ac sabem, qu'ei present hèra mei luenh que non pas aquò, per'mor que pensi que dens totas las societats deu monde, carnaval qu'ei present d'ua faiçon o de l'auta. Per exemple, en çò deus Indians d'America, qu'èra un tipe qui hasè lo carnaval, mès tota l'annada, e que s'aperava un contrari, e qu'at hasè tot de la part invèrsa. Per exemple, en lòc d'avançar, que reculava, e en lòc de comandar un veire que disè ne vòli pas béver, e que hasè batsar pertot, qu'èra un carnaval particular, tanben, aus Indians, que. Entenut, un petit mot, Clamenç, sus aqueth carnaval de Limós, e puish après que parlaram d'Eraut, aquiu. Qu'i as anat au carnaval de Limós dejà? Non, i soi pas jamai anat, mai ai dejà vist, bon, d'imatges aquí dins de documentaris, notadament lo meravilhós documentari aquí, Fecos e Godilhs, que vos conselhi. Ò, es quicòm de fantastic, bon, es un pauc una transposicion del carnaval de Venècia, coma aquò, al mitan d'Aude. Justament que vam espiar quauques imatges, que pòdes contunhar de... La regia, se podem espiar los imatges. Atencion, que son aquiu. Ah, lançat. Allez, petits comentaris d'aqueth carnaval de Limós, justament. Los fecos, aura, qu'an un ligam a la tèrra, justament. Qu'ei tipic, pr'amor que i a sarment de vinhas tanben, que i a aquera istòria tanben. N'i a que dison que lo pas des fecos de Limós es lo pas qu'es ligat, inspirat del pas del trabalh del viticultor. Après, ieu tròbi tanben aquò un pauc aerian, amb las carabenas que s'enairan e lo movement del punhet que fa bolegar las carabenas dins l'aire. Es un pauc los dos a l'encòp, pensi. Ò, que i a elegància dens aqueth gèste, jo que tròbi, de faiçon exteriora. Una puretat, una mena de puretat. Pierre, e pensas que fin finau, que veiem totas aqueras tradicions e qui cambian d'un país a l'aute, fin finau n'ei pas lo territòri de qui hè carnaval? Qu'ei a díser que i a totun particularitats qui avem en comun dab totas las populacions deus Pirenèus, aquò solide. Per exemple, que parlam ací de la caça a l'ors, jo que'm brembi quan èri joen a Lutz, per'mor que soi bigordan, que soi, vetz, los mots que tornan, ouais. Que soi toi, donc, d'origina. E que'm brembi que la caça de l'ors que passava atau de maison en maison, que i avè quate tipes, l'ors, lo medecin, lo caçaire e un aute qui hasè musica, que s'hasèn dar ueus o ventresca atau a cada ostau, tà poder har drin de timpon en seguint. E l'ors qu'èra tuat a cada còp e ressuscitat per lo medecin dab ua picura, bon, imagina on. E deu costat d'Eraut, justament, que podem arretrobar, Clamenç, animaus totemics, qu'ei ua auta particularitat deu país occitan. Es una particularitat especialament concentrada dins çò que disen los Païses Bassòls, valent a dire los païses occitans de l'antic Lengadòc-Rosselhon, qu'existirà pas mai lèu lèu. Òr, tot s'articula a l'entorn, en fait, d'un animal totemic o emblematic d'una ciutat. Bon, lo vos citi pas, bon, Besièrs, lo camèl, Narbona, la granhòta, Pesenàs, lo polin, e Puèg-Sarguièr, a costat de Besièrs, sabètz de qu'es l'animal totemic de Puèg-Sarguièr? Non. Es lo pelican. Lo pelican. E la causida d'un animal totemic es totjorn ligat a una legenda istorica, bon, qu'es mai o mens falsa, bon, que s'acomòda un pauquet de l'istòria coma vòl, per çò qu'es del pelican, es l'istòria d'un pelican que subrevolava atal, donc, lo país de Puèg-Sarguièr al moment d'una famina, pendent lo siècle 13, al moment de la guèrra de conquèsta, de las crosadas, e tombèt sus dos enfants que cercavan de peisses dins un pesquièr, enfin, cresi un estanh qu'èra a costat, existís existís pas mai. E ben, lo pelican los ajudèt a trobar de peis e noiriguèt atal tota la populacion de Puèg-Sarguièr, e ara l'animal de Puèg-Sarguièr es un pelican. Voilà. Amics, que nos arretrobam just après drin de musica, que vam escotar, tornar escotar lo grop Omiurs, de qui nos va interpretar lo títol Tot contra. A totara. E que podem aplaudir, òu! Perque siam tots acodats e deu conspiracion asonats per nòstre onor sosténguer, per nòstre dignitat n'enténguer. Non pas d'espasas acusadas ni resisténcia. Lo respècte deu estar indispensable. E donc, tà pensar, lo respècte deu estar indispensable. E donc, tà pensar. Perqué, perqué estar contra entà's patacar? Melèu que d'estar contra entà foncionar. Puish que mei ei l'amor dab ua auta lengua que la soa. Lo respècte deu estar indispensable. Donc, tà pensar, lo respècte deu estar indispensable. Donc, tà pensar. E l'amor deu estar tot, e l'amor deu estar tot, e l'amor deu estar tot. Lo respècte deu estar indispensable. E donc, tà pensar, lo respècte deu estar indispensable. Donc, tà pensar. Omiurs! E acclamacion, s'il vous plaît. E que soi en companhia de Valentin. Quin va, qu'ès en forma? Hèra plan. Bon, qu'auetz enviat la chaucha aquiu, au Conselh departamentau. Òc, òc. Bon. Que cau. Bon, alavetz, se pòdes presentar en quauques mots lo vòste projècte musicau aquiu? Ouais, Òmi Ors, qu'ei ua mesclanha entre, ua fusion qu'ei entre dus univèrs, alors, l'univèrs de la soundsign, dab un monde de danças tradicionaus e musicas tradicionaus, e los autes que hèn lo metau. Voilà, donc, òmi miei ors, per aquesta idèia de fusion d'aquesta creatura ibrida hèra coneishuda dens las legendas pirenencas. La vòstra actualitat, çò qui a de, çò qui's va passar entà vosautis d'ací quauques setmanas? Alors, qu'i a temps. Lo 21 de mai, que pensi, que vam jogar a Puyo. Rock a Puyo. Rock a Puyo, voilà, qu'ei un local. E un album, un disc? Non, mès aqueste tròç, e ben, qu'avem enregistrat e que va sortir, sèi pas quan, mès lèu. Bon, mès que seguiram tot aquò. Mercés plan d'èster arribats, en tot cas, que podem aplaudir enqüèra. E que vam contunhar aquera emission, aqueth D'ÒC Show consacrat au carnaval, tostemps en companhia d'Aure Seguier, Pierre Sala e Clamenç Pech, que vam contunhar de parlar de carnaval, mès que vos vau pausar ua question de qui n'ei pas pausada enqüèra laguens aquera emission. E pensatz, vosautis, que d'ací quauques temps, lo risc de carnaval qu'ei d'èster a petit drin globalizat, d'arretrobar fin finau lo madeish carnaval a Pau, a Niça, a Rio, que'n pensatz vosautis, justament? Qu'ei çò qu'ei l'enjòc entà hèr víver la tradicion de carnaval sus los nòstes territòris? Aure. Ieu pensi pas que se va uniformizar de tròp, perque pertot ont ai fait carnaval, lo monde son fòrça fièrs de l'especificitat qu'an. Donc, nosautres sèm lo mai long, nosautres avèm la caça a l'ors, nosautres. Donc, son causas que lo monde vertadièrament i tenon fòrça, donc serà dificil de lo far desaparéisser. L'avèm plan vist, hein, i a de monde que la caça a l'ors lor agradavan pas, per aquí es totjorn presenta. Ouais, mès fin finau, que, bon, que i a un exemple suu territòri occitan que'n cau parlar, qu'ei lo Carnaval de Niça, de qui ei, bon, en trin de devénguer quauquarren d'enòrme, e fin finau, que veies que i a carnaval independents e qui s'organizan a l'entorn. Clamenç, ua reaccion justament sus aqueth Carnaval de Niça? Oh, lo Carnaval de Niça, bon, es ancian, bon, ara a una reputacion internacionala, bon, es a lo meteis nivèl de reputacion e de, vam dire, de renomatge, enfin, sai pas se lo tèrme es corrècte, que Rio, Venècia, Dunkerque tanben, tant qu'i sèm, bon, enfin, voilà. Mas coma disiá Aure, pensi que lo fait de far carnaval a sa faiçon, lo fait de se poder distinguir del vesin es quicòm qu'es primordial. E, bon, aquesta dinamica es presenta a Niça, donc, amb los carnavals de quartièr, lo carnaval independent que se faguèt tanben ongan, que faguèt son grand retorn après uèit ans d'abséncia, jos la pluèja, bon, malastrosament. E mercat per la cultura occitana, eh? E marcat per la cultura occitana, pr'amor es organizat per de monde coma, donc, lo monde de Niça Pantai, la ràdio, donc, la ràdio niçarda de Cristòu Daurora e tota la chorma, tota la banda, sai pas cossí dison. E, voilà, e après, cal tanben, donc, soslinhar, donc, tot un fais d'autres carnavals, donc, dins aquelas grandas vilas, que sabon se distinguir e sabon trobar lors marcas. Se prenem, per exemple, lo carnaval de Montpelhièr, lo carnaval dit dels guses, le carnaval des gueux, a una particularitat qu'es pro particulara, es a dire que... Ua particularitat particulara, qu'ei aquò. Voilà, desencusatz, es que a pas d'organizacion, valent a dire que se debana de faiçon espontanèa. Aquò a començat fa 20 ans, bon, a la debuta, èra la federacion anarquista que lançava un pauc lo mot d'òrdre, mas ara se debana tot solet, lo monde sabon que i a una data, i a una ora de rendètz-vos e arriban mascarats, e i a un grand ritual que ven totjorn conclure aqueste carnaval qu'es jamai autorizat per la prefectura, es la carga de CRS. Bon, vaquí. Ouais, ei pas mau. Pèi, e pensas que formatar carnaval qu'ei un risc d'ací quauques temps? Non, ne pensi pas. Per definicion, Carnaval qu'ei lo moment de l'annada quan, se vòs, las causas qui son proïbidas d'abituda, aquiu que son permesas, permetudas. E donc que pensi que sonque aquò que va tostemps har guardar au Carnaval quauquarren d'impertinent, quauquarren qui ne va pas plàser briga au monde qui comandan, aus capulats e tot aquerò, e qui pla atau. Jo que pensi tanben que las particularitats ací e aquiu que's conservaràn tanben, per'mor qu'ei basat lo Carnaval sus la cultura locau e precisament sus la cultura hèra locau. Que't gahèi au telefòn l'aute dia, que ne poish pas hèr aquera emission sense te demandar de faiçon tota braca ua petita anecdòta de Carnaval. Pr'amor que passèi 30 minutas aute dia, qu'èra estat un vertadèr plaser de t'escotar, ua petita anecdòta. Ouais, anecdòtas, bon, que com soi estat peu passat un pagalhós actiu, que son drin las medishas qui as dejà entenut ací, aquiu, mès, bon, jo qu'èi hèra aimat lo còp qui los pagalhós e s'èran desguisats aquiu en caça a córrer. E donc, dab lo còr de chaça e dab la casqueta e tot aquerò. Aquò qu'èra plan, per'mor, en lòc de cantar coma hasèm d'abituda, aquiu que i avè ua espècia de tuta que hasè un brut afrós, mès, bon, que guardi un bon sovier d'açò. E de tot, e puish, bon, quan se desguisèm tanben en Tour de France, aquiu, dab sprint e caduda de tot lo peloton, aquiu, e rembobinatge tà passar lo ralenti, se vòs. E aquerò, francament, qu'èra quauquarren de plan hèit. E puish qu'èra a la punta de la tecnica, en aquò, dab aqueth rembobinatge. Oui, oui. De faiçon clara, pr'amor qu'ètz, n'ètz pas sonque cap-redactor de La Setmana, s'as un sovier, s'as un moment, s'as un quauquarren, ua anecdòta per rapòrt a Carnaval. Ben, escota, ieu me rapèli del carnaval que fasiam quand èri a la facultat a Paul Valéry, a Montpelhièr, a la fac de letras, e amé lo Medòc, justament, dejà en aquela epòca, foguèri donc demest los primièrs medocistas, aquò me rejovenís pas, mès enfin, bon. Aviam fait un passa-facultat, donc, en carnaval, e, se me soveni plan, èri desguisat en Bacchus. Vaquí, amé un cadí emplenat de vin, e donc, après, quand avèm portat tot aquò lo ser al punt de rendètz-vos del carnaval, donc, a Montpelhièr, foguèri un de las personalitats mai, cossí dire, qu'aguèt lo mai de succès pendent lo passa-carrièra, enfin, bon, ah, te veies. Voilà, quoi. Entà clavar, aura, un petit sovier deu Carnaval de Limós. Non, puslèu lo de Montpelhièr. Ieu, parièr, ai fait las annadas estudiantas a Montpelhièr. Donc, lo carnaval, amé, parièr, lo cadí de vin, mas lo bevián a la teula, se ditz. Prenes una teula e n'i a un que vèrsa lo vin en aut e tu beves en bas. E ben, hòu. Que veiem aquiu tota la diversitat suu territòri occitan e qu'èra estat un plaser de vos arcuélher tots tres au revelh e ben, que vam contunhar aquera emission dab ua auta rubrica de qui s'apèra, qu'ètz acostumat adara, qu'ei ua rubrica consacrada a la literatura en lenga occitana, que s'apèra Libre, e uei que vam deu costat deu Gèrs, a l'encontre de Danièla Bertin, de qui saludi amistosament, e que nos va parlar d'un libe de qui s'apèra, un libe de Marie Rouanet, evidentament, de qui s'apèra Dins de patetas rojas. La mameta de Teresa a son ostal, pas gaire luènh. Teresa i va sovent. La mameta i conta la flausona, aqueles camps ont sa mamà, ta rèire-grand e sa sòrre anavan trabalhar amb totjorn quauque nenet plegat dins de borrasses. Lo pausavan a l'arrièra del camp per l'èrba o dins quauque cabana quand lo freg èra tròp canin. Amb aquela filha que jamai se maridèt pas, fasián las noiriças. Li menavan de mainatges de Besièrs o de Castras, çai demoravan un parelh d'ans. Alara, cada còp qu'anavan pels camps, avián un nenet a pausar contra lo toralh, al solelh. Quand fasiá tròp freg, me deishavan al pè de la cheminèia, Sus una cadièra bassa, me metián lo brèç devant ieu e breçavi. Aqueth libre de Maria Roanet, Dins de patetas rojas, que conta com se passava autes còps a la vila, a la campanha, la vida de çò que viscoc Maria Roanet damb la sua familha, la sua vesinatge. E donc, i a mantuns istuèras de personas que vivèvan a costat d'era o dins lo vilatge, hemnas, òmes e tot lo parçan. Ah, que n'i a d'autres, qu'èi legit un libre que s'aperava Nous les filles, Nosautes las dròllas, e qu'èra plan tanben, pr'amor qu'i trobèi las audors de çò qu'avèvi conegut quand èri mainada, las audors, quand parla deu mocader on botavan un pauc de perfum tà lo gardar la pòcha. Aquò que m'a tornat brembar aquò, que l'avèvi desbrembat aquò, e qu'i a fòrças sovieners que son tornats. Pr'amor d'aqueth libre tanben o d'autes libres de Maria Roanet. Que i a istuèras sus personatges deu vilatge e donc, e plan agradius a legir. E çò que m'a tocat, qu'es que l'an passat, quand èri a l'Estivada, qu'èi avut lo bona sòrt d'enténer aqueth tròç de libre legit per Maria Roanet e lo son òme. E donc, aquò que m'avèva plan agradat e qu'èra un moment hòrt. Dins de patetas rojas. Qu'ei aquò, Clamenç, qu'espèri de qui èi hèit la... Ah, qu'ei content. Bon, que'm desencusi. Pr'amor Maria Roanet qu'ei quauqu'un de hèra, hèra important. Que contunham e qu'arribam dinc a la fin d'aqueth D'ÒC Show consacrat a Carnaval e que vam parlar totun deu lengatge siulat d'As en companhia de Felip Biu, de qui ei damb nosautis. Felip, qu'ès professor a l'Universitat de Pau e deus País de l'Ador e qu'ès tanben sòci de l'associacion Lo Siulat d'As. Planvengut. Quiò, adishatz. Qu'èra estat lo men professor tanben, que lo cau díser. Vertat, 10 ans a. Bon. Qu'as hèit camin desempuish. Oh, non sèi, non sèi. Bon, tranquillament. Bon, e que't vam arretrobar just après, mès que vam clavar aquera emission dab Silva e Vincenç per rapòrt a l'avénguer deu Carnaval biarnés. Ua question tota simpla de qui vos vau pausar, e i aurà ua 31au edicion? Ben, òc, pensi que vam essajar, que vam essajar, que tornam au combat, que vam essajar de har ua 31au annada mei bona, mei plea, mei combatenta, qu'avem lo nhac, quitament si èm un drin fatigats, qu'avem lo nhac. Silva, que pensas que los benevòles que son tostemps motivats entà balhar lo còp de man sus aquera edicion? 31au, 32au, qu'enteni. Dus, ah, que'm soi enganat. Oui, pr'amor que i a avut ua annada, que cresi, per rapòrt a la guèrra du Gòf, i avè pas avut ua hè atau, tiò. Oui. Ouais, bon, perdon. Que i a avut reclams de benevòles e que son a hum tà nhaut an e que pensen dejà, qu'an dejà ple, ple, ple d'idèas tà tornar har causas tà nhaut an, qu'ei vertadèrament que i a tot lo monde qu'ei prèst a tornar partir. Idèas nauèras, que n'avetz? Bah, dejà que cau trobar un tèma. Après, qu'avem mantuas idèas, que vam continuar dab la scenografia, mès i cau un còp de mei, continuar dab las creacions. I a un tribalh de har sus seguici, dejà, ben, Alan que'n parlava, quan n'ei pas aisit de har carnaval, ben, que cau ajudar drin au monde de har carnaval, de har entrar aqueth esperit, de continuar a resistir, vertat, a pressions qui avem tà un carnaval de Niça, o un carnaval plan mainadenc o charmant, voilà, que s'i hèm, que vam essajar e continuar tanben, e qu'ei ua faiçon e d'estar militant, quoi, vertadèrament, pr'amor. Alors, militant que vòu díser mantuas causas. Que coneishes vertat de succès d'aguer lo tueu meeting, Vincenç. Adara, que vòu díser mantuas causas, que vòu díser que la lenga sia presenta, e sia tostemps presenta, e sia ua lenga de comunicacion e de sociabilizacion, que vòu díser tanben aver ua exigéncia de la programacion e de cap tanben a la programacion occitana, de muishar au monde qui vienen a Carnaval, muishar quauquarren qui vau lo còp e qui balha ua imatge vadedèra de la nosta cultura e de la nosta lenga. E tanben, ben, plan solide qu'ei tanben, ben, estar tostemps un drin cagant, un drin impertinent, un drin punk, fin finala. La programacion punk qu'èra tanben aquera idèa. Hèra plan entenut. Felip, qu'auetz sostier, joenessa. Sai pas s'auetz arremarcat, mes qu'ei vertadèr sostier. Un petit mot sus aqueth carnaval abans de parlar deu lengatge siulat d'As. Felip, qu'i ès anat aquest an, que n'as pensat? Non, que soi anat, oui, qu'èi trobat l'ambient hèra bon, qu'ei ua arrenavida qui promet per l'aviéner, oui. Entenut. Donc, adara que vam parlar de quauquarren de qui ei unenc suu territòri occitan, unenc en Euròpa, qu'ei lo lengatge siulat d'As. Alors, As, que cau explicar au monde de qui espian aquera emission, qu'ei un vilatge e que i aué ua practica de lengatge siulat, e pòdes explicar? Quiò, donc, e puish la tua presentacion qu'èra bona en debut d'emission, efectivament, qu'as parlat de practica. Lo lengatge siulat d'As, qu'ei conegut dab aqueth nom, qu'ei simplament la practica d'ua tecnica qui permet de transpausar en modulacions siuladas la lenga parlada, que s'ageish simplament de siular la paraula. E efectivament, dens las annadas 50, lo monde qu'a aprés qu'existiva As, enfin, qu'a As, los abitants èran capables de comunicar a hèra grana distància en siulant. E pòdes díser on ei lo vilatge d'As, qu'ei important tau monde qui espian? Donc, qu'ei en Biarn, en Vath d'Aussau, suu camin de Goreta, drin. E aquera practica que se n'anè en 1995, que i a avut, fin finau, ua petita rompadura, qu'ei aquò? Qu'ei a díser que, efectivament, los siuladors d'As n'avón pas nada seguida, n'avón pas nat, ne transmetón pas la lor tecnica, e oui, en 99 que's morí la darrèra siuladora d'As, e donc, ad aqueth moment, qu'averem podut pensar que la practica èra definitivament perduda. Mas alavetz, que racontan tot aqueth monde, que condan tot aqueth monde en siular, que son, pr'amor entà hèr un roman en siular, que deu èster complicat, non? Alors, bon, ne s'agís pas d'escríver, que s'agís de parlar. Bon, qu'ac pòden díser tot, qu'ac pòden díser tot, mes qu'ei vertat que los siuladors d'As que parlavan sustot deus tribalhs de pastors, de l'agricultura, de montanha. Après, la tecnica, aquesta tecnica, qu'existeish tanben aulhors en lo monde, qu'utiliza la medisha tecnica a las Islas Canàrias, per exemple, que lo monde que coneishen los siuladors canarians, e despuish 2009, d'aulhors, çò qui apèlan lo silbo gomero, qu'ei inscrivut au patrimòni mondiau de l'UNESCO. E qu'ei d'aulhors a las Islas Canàrias que Gérard Pucheu, lo fondator de l'associacion Lo Siular d'As, qu'a arretrobat la tecnica. Donc n'èra pas evident de pensar que de har arrenavir ua practica en anar cercar a milierats de quilomètres, donc ua tecnica qui pensavan perduda ací. Que i aué tanben, que i aué un tribalh hèit per Mossur Bunel sus aquera practica d'As enas annadas 60, qu'èra estat important entà vosautis aqueth tribalh, justament, entà tornar hèr lo ligam? Oui, qu'ei a díser que shens lo tribalh de professor Busnel, ne poderem pas conéisher autan plan en qué consisteish lo lengatge siulat d'As, e n'averem pas podut verificar que justament çò qui avè disparegut èra aparentat, donc, au silbo gomero e tanben au lengatge siulat de Grècia, de Turquia, o com estó descobèrt recentament, au lengatge siulat de Marròc en l'Atlas. Lo siulat d'As qu'ei un actuaument un vertadèr fenomèn mediatic, que lo cau díser, qu'ètz invitat sus las televisions franchimandas. E aulhors tanben que lo 9 de març, que serà la sesilha a viéner deu cors de lenga siulada, donc, a l'Universitat de Pau, e qu'arcuelheram ua television alemanda, donc los Alemands que s'interèssan a nosauts. Que i a un siti internet o quauquarren atau entà seguir o entà aprénguer, que i a cors a la facultat? Alavetz, que i a un site de l'associacion Lo Siuladàs, qui s'apèla Sibilinguae, e puish qu'èm en trin d'essajar de preparar çò qui s'apèla un MOOC, que ditz un cors numeric a distància, qui serà ubèrt, donc, a partir de la rentrada de seteme, qui serà ubèrt a tot lo monde. E donc, lo monde que poderàn apréner a siular despuish casa. Voilà, e puish que sajam tanben d'apitar un centre de, enfin, un grop de recèrcas a l'Universitat de Pau, tà estudiar lo lengatge siulat d'As, e puish los autes lengatges siulats de l'entorn deu bacin mediterranèu. Qu'ei terrible. Qu'avetz a contunhar pr'amor qu'ei quauquarren de hèra important au nòste territòri. Ben, qu'ei vertat que, coma t'as dit, que hè entrar, enfin, que l'occitan que hè partida deu hèra petit nombre de lengas dens lo monde qui dispausan d'aquera modalitat siulada, que, efectivament, pensi que s'amerita d'at protegir, d'at har valer. Entenut. Mercés plan, Felip. Mercés plan, Silva. Mercés plan, Vincenç. E que vam clavar aquera emission, que vam mercejar tot aqueth monde, e que vau demandar a los de qui cantan, los de qui coneishen ua canta qui s'apèra La Sobirana, que vos vau demandar de vénguer aquiu entà cantar tots amassas, que vam hèr aunor a la nosta cultura, qu'ei lo parat entà jo de mercejar las e los de qui nos an arcuelhut aneit, que voi mercejar evidentament lo Conselh Despartamentau de las Pirenèas Atlanticas, e notadament Colette Laplechèra e Francine Pedalha, que voi mercejar tanben lo Collègi de Mauborguet, Emilio Barrera, Adeline Gonzalez, e qui nos a balhat un còp de man de prumèr entà apitar aquera emission. Mercés plan tanben a Carnaval Pantalonada e lo talhièr Virabèn, e que vam mercejar tanben lo grop Òmi Ors, qu'ei lo moment de cantar. Bon, que vam cantar tots amassas. Que vam. Allez, qu'avetz a avançar, brave monde. Allez, qu'avetz a musicar aquiu. Allez, allez, tot lo monde, mercés plan. Que nos arretrobam, ja, que nos arretrobam benlèu sus ÒCtele, entà tot plen de causa. Tot dia que i a quauquarren de qui's passa actuaument sus ÒCtele, octele.com. E que nos vam arretrobar benlèu entà un D'ÒC Show navèth que partiram de Gasconha e que serà un vertadèr plaser de córrer, qu'ei un plaser de córrer, córrer tostemps. La Sobirana entà clavar aquera emission, au plaser e bèths potons a tots. Adiu, salut. E que podem aplaudir, oh! Mas per amor que la lenga occitana.